Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pa tro kriye, anons lanwit, mo tann tape, pa kapav rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari Radio 230, 230. Hello, hello, Radio hello. 230. Bonswar, bonswar, bonswar. Nou vini la, ala li la. Aproprie anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Aproprie anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Aproprie anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Aproprie anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Yes, bonsoir, bonsoir. Bonsoir la famille de la radio 230. Comment allez-vous ? Donc, bienvenue, bienvenue à zot. Donc, ravi, ravi de vous retrouver dans notre petit studio de la radio 230. Je suis parmi vous, donc avec vous, prêt pour débattre des sujets les plus brûlants, et cetera, qui amènent l'actualité, mais pas que, un petit peu tout ce ki zot anvi koze, en tout cas. Bon, bonsoir azot. Mo esper que tout le monde va bien. Donc, envoyez, envoyez, envoyez bann ti komanter. Donc, mo atann zot vini. E apre, nou pou met enn ti deba, lor plizier deba, me de deba ki mo anvi koze azordi. Donc, et le titre est, mo donn zot deza, mo pou met li an banier la, an defile. Ça sera sur, ben, déjà sur créole, mais ensuite au débat sur lalwa Moris. Ki lalwa an viger Moris, ki bann lalwa, kouma zot kone. Donk, mo ti pou anvi amenn enn tipe de, ben, de mo bann konesans, bien sûr, me osi nou partaz seki zot kone san problem. E nou gete ki, ben, ki zot kapav dir, ok? Donk, vwala, si zot anvi vinn diskite, debat, ok, mo met zot le, donc voilà. En fait, le premier titre, c'est en fait ki nou lalwa dan Moris. Ki nou lalwa, anfin, seki zot kone, kouma li, ki nou lalwa dan Moris. E zordi ena enn zafer spesial, mo gete si zot kone kifer mo'nn met sa, parski ena enn, se par rapor a azordi, an fet. Ena enn enn rezon, anfet, antouka, ki fer mo'nn met sa. Donk, mo pou gete, sipa zot pou resi trouve ki sa rezon la, mo pou donn zot. Dabor, la kestion, ki nou lalwa dan Moris? Qui va savoir me dire, qui va pouvoir me dire? Donk, mo dir enn ti koukou, enn ti bonzour a Thérèse. Hey, Suzy, ma chère Suzy, tu es là, donc un joli petit coucou, mo'nn rantre, rantre, donk voilà, mo fer enn ti aparision, donk, mo pe get gete partou, partou. Donk voilà, mo les zot rantre, ki nou lalwa dan Moris? Anfet, kot sa vini? Kot nou lalwa vini? Ki bann zafer? Parski dan enn pei, to bizin ena lalwa, donk, mo ti anvi koz sa enn tigit pou zot. E kifer mo pe koz sa azordi, anfet, ok? Donk, kifer, ok? Ki nou lalwa, lalwa, anfin, kot nou lalwa sorti. Petet, wi, c'est plus joli, quoi. Kot nou lalwa Moris sorti. Donk, anfet, se petet sa, a zot avi. Kot li sorti? Eski li sorti, mo donn zot bann ide, eski li sorti Angleter? Angleter. Eski li sorti, eski li sorti Lafrans? Eski se enn lalwa ki Moris mem? Donk, eski li'nn etablir sa a enn moman done, ou eski li sorti, pourquoi pas, eski li sorti, bien sûr, Lind? Anfet, se bann nasion ki vini, bann nasion, eskiz mwa, mo mikro pa ti pe tro korek. Eski sa lalwa la, kot nou lalwa Moris sorti? Donk, eski nou lalwa Moris li sorti, parski nou bizin, nou pa kapav, nou enn pep souverin, ok? Kot nou lalwa Moris sorti? Sa, se sa mo kestion. Donk, mo anvi zot trouv mwa enn ti repons lor la, pou linstan. E kifer mo pe pans sa azordi? Parski se pa enn zour, se enn zour partikilie azordi. Donk, anfet, se inpe sa, ok? Donk, voilà. Kot nou lalwa Moris sorti, Angleter, Lafrans, Moris, Lind. Donk, interesan, non? Ki zot dir? Donk, Mary Rachel, a big kiss. Donk, Mike J. Rose, bonsoir, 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 mon ami, ok? Karil Golamsing, bonsoir. Pour un avenir meilleur, bonsoir, bonsoir. Donk, nou pe vinn dan nou zoli emision de kiltir. Donk, nou kreolite, nou kiltir, nou koz, nou se koz, mo se las mwa, mo koz kreol mem, parski tout lazourne mo koz net angle, enn tigit franse, e apre, kreol, bat sa, aswar, kare kare, pir pir, dite pir, la mem nou avoye la. Donk, voilà un petit peu seki mo ti anvi koz ar zot. Dir mwa enn kou, kot nou lalwa Moris li sorti? Aha, interesting, non? Be, pa fasil, non? Pa fasil pou zot al reponn sa la, mo krwar inpe. Pou nou rant ladedan, nou bizin petet al dan ki kalite koze nou bizin ale la. Mo get enn ti kou kot nou kapav al met sa. Ki zot panse, zot, hein? Nou ti kapav al larg enn ti zafer. Me mwa, mo ti voudre ki zot donn mwa enn ti lide dabor, kot nou lalwa Moris li sorti. Aha. E enn ti zafer pou sa, be, sa, mo krwar nou kapav larg enn zafer koumsa. Taler nou relarg li an enn lot soz. Ekout. Alor, mo vini, mo vini. Agrikiltir zot ti pe fer, pou gagn resours alimanter. Alor, wi, la, la, sa mem ti, zot pa per, zot finn abandonn li la, 1710, zistwar nou ti zil. Zistwar nou ti zil. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Oubliye. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. E wi, donk, se la la première partie, donk nou pe rant ladedan. Lor ki size, ki lalwa, ki lalwa mo pe dir? Be, anfet, lalwa, kan enn pei inn kree, bizin met bann lalwa ki pou rezir tou. Par exanp, lalwa pou li vinn enn pei qu'on appelle demokratik, nou bizin kone kouma nou pou azir, ki nou pou fer, ki nou ete antan ki et imin, antan ki tousala. Donk, anfet, tou seki rezir, ena plizier degre. Anfet, mo pe demann zot, kot, alor, mo al dan pli profon de sa, kot nou, be, nou kod sivil sorti? Eski zot kone? Ala mo large la. Donk, kod sivil mo pe koze. Eski zot kone kot nou kod sivil, kod sivil ki dir, be, ki to kapav fer, ki to pa kapav fer, dan pei, dan kot to ne, ki to pou, mo pe koz kod sivil, kot sa sorti sa? Alor, eseye rant ladan enn ti kou mo gete. Kod sivil ki ena dan Moris, pou dir, par exanp, be, ki to gagn drwa aste enn later, ki to gagn drwa existe mem, ki to gagn drwa sorti, ale, vini libreman, ki to gagn drwa aste enn lakaz, ki to gagn drwa marye, ki to gagn drwa, eski to gagn drwa marye, ena plizier fam, sipa ki zafer, ki to gagn drwa, ki to personn ena enn antite ki li, vwala. Donk, tousala, to bizin met sa lor, eski nou met sa lor papie? Eski sa existe? Eski zot kone si ena enn lalwa ki dir seki nou bizin fer, seki nou kapav fer, seki nou pa kapav fer? Par exanp, kan nou aste enn lakaz, par exanp, kan nou sorti deor, kan nou pe marse, eski ena enn lalwa ki dir nou sa, dan Moris ki ekri? Zot kone ki konstitision anglez, la, britanik, li enn konstitision ki'nn fer otraver de bann pasaz ant bann diferan dimoun ki ti o pouvwar, e sakenn inn donn enn ti bout, enn ti bout, enn ti bout. Anfet, so konstitision, li pa ekrit. Donk, li oral. Donk, inn pase otraver de, ba, vwala, de ce qu'on appelle gentleman's agreement, les accords entre gentlemen, entre guillemets. Alor ki konstitision, donk, fransez, deza, li ekrit, me sirtou ki ti ena enn lalwa. Aha, vwala, mo trouve ki sa fer zot reazir. Mo'nn trouv kod sivil franse. Bien, Misie J. Bernard, vwala. Eben, pil pwal, hein, bien sir. Donk, tousala vinn lor kod sivil franse. Alor, mintnan, mo poz zot enn kestion. Zot kapav al serse, hein, rod rode, parski sa, li inportan la. Kan eski kod sivil franse finn etabli de manier ekrit, inn promilge? Kestion. Sey rod sa, e zot pou konpran kifer. Setadir, mo anvi kone, zot dir mwa kod sivil franse. Ena enn lien, bien sir, direk avek kod sivil franse. E mintnan, donn mwa kan kod sivil franse finn etabli. Donk, e letan zot konn sa, be, mo pe gete ki pe arive kot mwa la. Ena enn pake divan. Antouka, kan kod sivil franse finn etabli, eski zot kone? Be sa li inportan, anfet. Li inportan, e mo sey gete si mo kapav fer zot enn ti, kanmem, al montre zot kot sa sorti. Alors, on va prendre, on va taper code civil français. Mo al fer kot sivil, epi vwala, e donk, vwala, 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 vwala. Vwala. Ok, donk nou pe vini la, hein, donk don't worry. Ok, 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 personne, wi, ok, tou aksepte. Alor, mo montre zot enn tipe enn zafer, mo revinn la, mo fer enn ti soz. Get bien, get bien dabor, hein, get bien seki mo montre zot. Mo partaz enn ti lekran, pou koumsa zot kone kot sa vini, mo koumans par la, ok, partaze, yes. Ok. Donk, vwala. Mo azout sa lasenn. Eski zot inn trouve ki'nn ekrir la? Eski zot inn trouve ki'nn ekrir la? Le code civil. La, nou pe al lor, get ki'nn marke tou lao. Donk, code civil, donk, ki promilge le 21 mars 1804. Donk, promilge 21 mars 1804. Zot inn tann sa dat la? 21 mars 1804. Zot inn konpran mintnan ki so rezon nou pe koz sa zordi. Ki dat zordi? Donk, vwala. Donk, Code civil, anfet, li ti apel Code civil. Apre, li pas sou le nom de Code Napoléon en 1807. Ok? Donk, Code civil, donk, franse. Alor, ki rapor ant Code civil franse e, ben, Moris? Alright? Donk, anfet, ben, zot inn konpran ki, ben, zisteman, Code civil ki nou ena kot nou, ben, li'nn rezi, li'nn etabli apartir de la. Donk, se pou sa li interesan. Setadir ke sete, vwala, le Code civil des Français ki apre vinn ce qu'on appelle, alor, get, mo montre zot zis rapidman, parski ena, se pa plizier santenn de paz, me apre zot pou konpran kifer mo pe fer zot sa. Donk, le drwa ki zot organiz zot an sosiete, avan Napoléon rantre, tou sa, on va dire, ti inn balans bann sinp ordonans, dir, bizin fer sa, bizin fer sa, bizin fer sa. Depi, sa dat de tre, tre lwin, hein, mem Louis XV, tou sa, zot inn koumans sey ekrir, me zot ti fer zis bann ordonans. Nou bizin zafer, nou ekrir, nou fer enn ordonans, nou promilge. Alor, isi, get kouma zot inn fer li, donk, apre, zot inn koumans met li an plas. E donk, nesans Code civil, sou Bonaparte, et cetera. Donk, apre, nou al li vitfe koumsa, hein. Donk, se pa sa ki pli inportan pou mwa, ena lezot zafer. Get lor ki li trete. Li tret lor bann obligasion, bann angazman, lavant, lesanz, kontra, kouma to lwe enn kiksoz, kan to pret enn zafer, kontra dan sosiete, kontra pou to fer enn ipotek, kontra, anfin, et cetera, et cetera, et cetera, hein. Donk, legalite de tou le sitwayin, to bizin enn lalwa, donk sivil ki determinn ki tou dimoun, zot ne ego, zot kapav zwir bann drwa sivil e donk, et cetera, et cetera. Bon, la, zot kapav al get li an prive, fasil a trouve sur Internet. Sa, se pa sa mo pli inportan. Anfet, la, seki mo pe anvi koze, comme tu dis, bonswar, on va, wi, nou pe koz zordi enn dat spesial. Zordi, 21 mars, enn dat spesial par rapor a, ba, nou levolision, nou kiltir, nou levolision dan Moris, ok? Eben, avan, ti ena enn lalwa ki ti apel, prof, avan ti lalwa Code Napoléon. Wi, non, anfet, li ti apel Code civil franse an 1804, li'nn promilge, mo'nn dir zot, le 21 mars, 21 mars, se zordi, on est d'accord ou pas? 21 mars, zot kalkile, nou an 2024, li ti'nn promilge an 1804. Nou pe koz bann zafer, pa kone, de siek 24, de siek 20, kwa, 220 an la, ok? Eben, e apre an 1807, linn vinn le kod Napoléon. E se sa kod Napoléon la ki nou, nou'nn integre a nou, ben, a nou kod a nou, a Moris. E se sa ki ase zenial la, mo trouve. Aster la, donk, atann enn kou, hein, mo get enn kou kot mo bizin pa fer erer. Wi, sa se bon. E donk, vwala. Ok, isi, se celui-là. Parski mo ena plizier, e mo pou montre zot li, anfet, ebe, nou al lor la, enn ti kout, mo met li bien an gro, pou zot konpran. Ebe, vwala, aster mo al met zot kot sa inn arive. Gete inpe bien la, hein. Donk, mo revinn 2 segonn, Code civil, donk, de Napoléon, Code civil des Français. Pa ti ena, kouma mo dir zot, ti ena fer zis ordonans, to ekrir, vwala, enn let, enn ordonans, to la aplike, aplik sa koumsa. Be, a sak fwa aplik enn ordonans, li vinn boukou, inn fer enn, zot inn pran 4 an an Frans pou rediz sa. Ok? Letan zot inn rediz li, zot inn rediz li, Kod sivil an 1804, e apre ziska 1807, zot inn sanz li, li vinn Kod Napoléon. Ok? Parski, donk, pou dir ke le mek, anfin, ke Napoléon, linn fer kanmem de soz ki sanz vreman lavi de tou lemonn. E sa Kod Napoléon la, an 1807, mo poz zot enn kestion, donk la, se la ki nou rant dan detay. Kot nou ti ete, nou? Anfin, biensir, Moris, kot ti ete? 1807. Be, 1807, Moris, alor ki Kod Napoléon, Kod sivil, inn etabli an 1804, e mo dir zot, li sanze apre, li vinn 1807, li vinn Kod Napoléon, on est d'accord? Ebe, Moris ti sou titel franse ou angle? Ebe, Moris ti ankor franse. Moris ti apel Île-de-France ziska 1810. On est d'accord? Donk, vwala inpe, vwala inpe, be, vwala. Donk, Moris ti apel Île-de-France an 1810. Donk la, ki arive zot krwar? Piske Napoléon, so kod inn rantre, so kod sivil inn rantre, inn koumans fer bien so lefe depi 1804, apre li vinn Kod Napoléon, ebe, 1808, e mo trouve kikenn ti'nn met sa kelkepar, mo'nn bliye, mo'nn bliye, mo'nn bliye, mo'nn bliye, mo'nn bliye. Mo krwar J. Bernard, hein, donk mo met touzour a loner lezan. Donk vwala, 1808, li vinn dan Moris, zot aplik le kod ki vinn de Frans. Donk nou kod sivil ki rezi, se le kod sivil. Me kouma li apele? Ah ah! Eski li apel, ale, mo fer zot bann ti trik la, hein. Eski, mo donn zot trwa repons. Eski li apel, piske Moris ti apel L'Île-de-France, ok? Eski li apel enn, le code civil? Donk, alor, donnez-moi enn trwa mo, mo donn zot posibilite. Eski li apel le code, li bizin apel le code civil, on est d'accord, ok? Piske, ah ben, li apel le code civil, pa pou sanze. Me code civil, eski li apel le code civil, atann enn kou la, hein. Franse? Île-de-France, piske Moris ti apel Île-de-France. Morisien, ou mo ti pou al dir Inde, li pa Inde, zot fini kone ki Lafrans ki ladan, ok? Alor, à votre avis, eski ti apel le code civil franse ou franse de l'Île-de-France, ou code civil morisien, code civil, et cetera, et cetera. Donk, samem ki'nn aplike Moris. Be, mo donn zot repons toutswit parski nou pe fer enn ti travay, mo pe fer enn ti travay lor la, mo anvi al li dan so trik. Vwala, mo krwar li par la, mo krwar li par la. Ay la, ay la, ay la, ay la, get bien, siouple. Get bien, get bien, get bien, get bien, get bien. Non, li pankor la, li vini la. Ay la. Hey, hey. Did you see this? Did you see this? Vous avez vu? Code civil mauricien. On est d'accord? Donc, en fait, au départ, li ti'nn apel le code civil ki'nn aplike à Maurice. Mais à l'époque, Maurice, à l'époque, ti Île-de-France. On est d'accord, ok? Donc, puisque Maurice ti Île-de-France, to pa trouve, ok, ok, my dear. Atann, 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 bebe, la, la, la. Si mo pa fer sa, ou konpran, tansion gagn lager tanto, mem nou pa la. Alor, mo bizin mete, tak, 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 vwala. Ankor la, mo get enn kou, ah, wey, wey, wey. Pa mal, pa mal, pa mal. Eski mo kapav ankor agrandi enn tigit? Mo pa kone. Mo pa kone, mo gete. Ale, ankor. Ok, wey, se pa mal la. E la, mo kapav fer pli peti la, hein, pli, la, tout le monde voit bien la. Ok? Donc, voilà. Oui, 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 bien entendu, J. Bernard. La, zot pe al tro vit par rapor, mo anvi exprim plizier zafer la. Zot pe ratrap mwa la. Mais c'est bien, c'est bien, c'est bien. Alors, bien sûr, ce nom définitif, il arrive le Code civil mauricien, hein, on est d'accord. Mais au départ, c'était bien sûr le Code civil français ki'nn aplike à Maurice, hein, on est d'accord? Donc, oui, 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 tout ça, on sait, c'était l'Île-de-France, tout ça, donc pas de problème. Mais, revenons sur ça, s'il vous plaît, ok? Get sa kouma zoli. Alor, get ki marke la. La, mo koz kapav lir, hein, mo kapav lir li la. Inn mete, French Civil Code was extended to Mauritius under the title of Code Napoléon by decree of the King. Donc, ça veut dire que sa code civil de French Code, Civil Code. Donc, c'est en fait le code civil français qui a été étendu à Maurice sous le titre de Code Napoléon. En fait, li ti apel, en fait, li ti apel Code Napoléon. D'accord? Donc, c'est ça qui est intéressant. E get bien, zot pou gete, dan bann lalwa dan Moris, touzour apel li Code Napoléon de tan zan tan, de tann sa, ok? Zot pou tann li, dimoun pou itiliz sa. Me la, mo ti pe anvi donn zot sa, mo trouv sa sinpa ki nou koz sa. Donk, 21 avril 1808, my dear. So, donk, sete, on est d'accord, nou pas depi 21 mars 1804 ziska 21 avril 1808, lerla ki'nn aplik li a Moris. Me so lorizinn, se le 21 mars 1804. On est d'accord? Donc, this code was modified and embodied in chapter 179, tousa zot trouve. Donc, and revised laws of Mauritius. Et donc, a été révisé pour, ce sont les lois de, donc, de Maurice de 1945. Sir Charlton ki ti fer sa, effectivement, et former Chief Justice, donc chef de la justice. 1808, le décret was repealed by Act, et cetera, of 1983. Answit, ena touzour bann amannman, bann evolision dan sa lalwa la, and was enacted in 1974, ok? E donk, se an 1974 ki li vinn, bien entendu, code under the title Code civil mauricien. Ok, this act gives effect to the will of legislature. Donc voilà un peu kouma sa deroule. Be, extra, non? Donk, sa ve dir ki nou bann lalwa, li rezi par enn kod intrinsekman lie avek Lafrans, kod Napoléon ki ti'nn met an plas. Parski si ou get sa, bon, Si zot anvi al kas zot latet al lir li, bon, me mwa, mo'nn al lir enn gran parti de sa bann lalwa la, mo'nn konpare, parski anfet, enn, parski mo ena mo letid ki'nn fer osi bien ladedan ke inpe partou, mo ti'nn tap inpe dan tou azimit a liniversite, mo'nn fer ledrwa, ok, mo'nn fer la lingwistik, sosiolingwistik, sivilizasion de lang, e mo'nn fer osi, donk, se sa, sosiolingwistik, sivilizasion de lang, lang etranzer, le kote komersial e bann drwa eropeen, et cetera. Donk, sa inn permet mwa al tous, tous sa bann ti zafer la, al trouve, al dekouver. E se la ki, get zot, hein, se pou sa mo dir letid, li tre inportan. Mo dir bann zanfan, zot pou dir mwa, bon, mo pe pres pou ma parwas, kouma on di, parski antan ki prof, me li mari inportan. Li mari inportan parski se la ki to dekouver de soz. Letan mo dekouver sa, mwa mem, mo dir, tiens, be nou ankor la mem. Mo dir, be, donk, se terib, kwa. Me bon, be, se koumsa. Alor, efektivman, donk, on ariv, mo sey, alor, eski, wi, Presley, eskiz mwa, mo pou revinn la sur twa, la, mo pe al lor sa lalwa la, parski ena de trwa ti zafer ki mo anvi dir. Donk, to'nn amenn mwa sa soz la. Ce qui est intéressant, c'est le côté général Charles Decaen, qui est nommé gouverneur à l'Île-de-France, effectivement, par Napoléon. Et donc, et justement, to trouve que c'est décret de, justement, le capitaine général du 21 avril 2008, ok, qui, c'est donc le code de Napoléon par décret, et après, il vient code civil mauricien, mais très, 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 très tard, hein, on est d'accord. Donc, attends, je remets un petit bout de ce qu'il a mis là. Donc, voilà, ok. Là, ça devient par Napoléon, ok. Donc, on est en 1803. Donk, e mazinn zot ki nou touzour Île-de-France la. Nou touzour Franse e Île-de-France la, on est ok? E biento, zafer la deroule, bagar la deroule, e apre 1810, ki sa bagar la deroule la. On est d'accord, hein? La bataille navale la, avec les Anglais. Me apre, zot revini, e apre, zot anexe ziska 1814, la, vinn net angle. Bon. Mintnan, ki dir dan sa bann lalwa la? Be, anfet, li tre pros de so, kan zot konpar li avek lot, nou pa pou al konpar tou, mo pou montre zot zis de trwa ti zafer, me ena 375 paz mo krwar dedan, me mo pou montre zot de trwa ti zafer ki inportan, zot pou trouve ki, ah be we, nou lalwa li ladan, ah we, tiens, nou fer koumsa, ah tiens, nou fer koumsi. Donk, mo trouv sa siper interesan a vwar. Ale, nou al get so zoli la, nou al get so zoli, so zoli, ale. Donk, isi. Donk, on est d'accord ki bizin dir, be, pe fer enn dekre, pe fer enn kod sivil, bizin dir ki li exécutoire lor tou teritwar morisien. Savedir ki tou Lil Moris konsern sa. On est d'accord. Ensuite, li dir ki les lois de police, de sûreté obligent tous ceux qui habitent sur le territoire, les immeubles, même ceux possédés par des étrangers, sont régis par la loi mauricienne. Get sa kouma inportan. Aha. Donk, mo met zis bann zafer le pli inportan. Savedir ki mem bann kiksoz ki posede, ki rezi par bann etranze, li rezi, setadir li sou lalwa morisienn. Donk, bizin fer atansion pou ki al lor la. Mo'nn fini not bann moman ki mo pou privilezie zot, me pa pou ena, ok, hein, ok. E sa deziem la osi, o depar nou pou fer plizier trik, me apre mo pou al pli vit. Bann lwa la, li rezi bann kapasite bann personn ki de Morisien, mem si zot rezid an pei etranze. Ok? Savedir ki bann lalwa la kapav prononse kont bann Morisien ki aletranze. Ok? Donk, anfet, bon, vwala. Bon, sa bann zafer pa, anfin, inportan, me se pa sa ki nou interes, ok? Ena plizier liv, plizier sapit, donk nou pou al zis lor bann zafer le pli inportan. Me mo pa pou fer tou, me mo fer kelke soz, ok? Setadir ki Par exanp, tout être humain, sa se lalwa ki nou retrouve dan la parti fransez, ki zot ena enn, possède la personnalité juridique, sa ve dir ki zot gagn drwa à être non seulement jugé, mais à avoir une assistance juridique et tout. Donc voilà, donc ça c'est titulaire du patrimoine de ses biens, de ses dettes. Donc dès ki to ena enn patrimwann, ben ça t'appartient, ok, c'est-à-dire personn pa pou kapav vinn kokin li pou twa. Donc, on ne peut renoncer, tout Mauricien jouira de ses droits civils, tout, ben donc ça veut dire, vous voyez, donc, trouve, dan bann zafer, ça a l'air simple comme ça, me li inportan, li inportan met li alekri pou dir, ben, to ena tou sa bann drwa ki'nn mete la, ben, to kapav fer akt an dizan, ben oui, donc voilà, ok. Et l'étranger, alors, ah, sa li inportan, get ki'nn mete la. Ok, inn mete ki la, inn mete ki bann l'étranger jouira à Maurice des mêmes droits civils que ceux qui seront accordés aux Mauriciens par des traités de la nation à laquelle cet étranger appartient. Sa ve dir ki bann etranze ki a Moris, ben, zot bizin respekte, zot pou zwir des mêmes droits, me zot bizin respekte bann mem drwa, ok? Alor, mo pe get zot kestion an mem tan, mo pe al lor la pou sertenn soz, hein. Apre, nou pou debat lor seki zot anvi. Alor, eski Lil Moris ankor enn eta de drwa? Be sa, nou kapav diskit enn tipe apre, silvouple. Convention fiscale entre la France et l'île Maurice tendant à éviter les doubles impositions en matière d'impôt sur le revenu et la fortune est signée. Oui, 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 tout à fait aussi. Me eski kreol ankor ena drwa Moris? Ah, bann zoli, zoli kestion. Taler nou met sa la, me nou gete ki sertenn soz dan sa, sa se nou fondman, se nou lalwa. Setadir ki li la, li la pou tou dimoun. Me bref, to pa kapav, enn zafer ki pa kapav efase. Depi 200 bann ane, li la. On est d'accord. Se la, e sa pe rezir nou bann lalwa dan Moris, normalman. Donk, mo pa ti pou dir swadizan, dir normalman, tou bann avoka, tou bann mazistra, tou bann, ben, tou le gouvernman, zot bizin, kouma on dit en anglais, abide by the law, donk zot bizin respekte sa, ok? Apre, nou gete si pe respekte, pa respekte, sa se enn lot zafer. Me sa, ok? Wi, Bangladeshi, Sud-Africain, be la mo dakor avek twa, ok? Mo sey res dan, parski enn zafer, mo pa pe anvi fer li boring, hein, mo anvi ki zot gagn zis bann zafer lor la. Bangladeshi, Sud-Africain, Franse a Moris, zot tou ena mem drwa ki Morisien. Wi, bien antandi. Donk, parski zot dir, an fet, zot ena mem drwa, zot zwir de mem drwa, me osi de mem devwar. To kone, dan listwar de drwa, to ena de drwa e de devwar. Donk, seki to gagn drwa fer, me seki to bizin, to ena bann devwar, to bizin bann devwar ki to bizin ranplir. Donk, taler, mo krwar zot rekoz sa ankor ladan. E nou avans enn ti kout, silvouple, ok? Exercice, ouais, voilà, bien sûr. Kouma ou mazer, ou kapav zwir de tou bann drwa sivil, on est d'accord. Personne humaine. Alors, atann, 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 mo kone ki nimero mo ti ale, me voilà, d'exercer ses devoirs, d'exercer ses droits. Voilà, chacun bizin fer so, ba, exercer ses droits, to kapav exerse to drwa, me osi d'exécuter ses devoirs. Exercer les droits, exécuter ses devoirs. Donk, sa ve dir ki, voilà, ok. La, sa koumans a devenir sinpa, la. Li dir, nul ne peut exercer un droit en vue de nuire à autrui de manière à causer un préjudice hors proportion avec l'avantage qu'il peut en retirer. Setadir, personn pa kapav vinn tir enn lisa ar twa, vinn, et cetera. Ok? Bon, on continue. Ah, la, mo anvi met bann zafer la, se pa mwa ki pe dir sa, zot trouve ki se lartik, machin, et cetera, hein. E nou get sa enn kou, ki'nn dir, gete, l'étranger, même non résident à Maurice, pourra être cité devant les tribunaux mauriciens pour l'exécution des obligations par lui contractées à Maurice avec un Mauricien. Il pourra être traduit devant les tribunaux à Maurice, de Maurice pour les obligations par lui contractées en pays étranger envers des Mauriciens. Eski se kler? Savedir ki enn etranze ki inn ariv enn problem kapav et site devan tribinal a Moris pou ki lexekision. Si mo sit bann non, zot pou konpran ki mo pe le dir la. Me se pa inportan, nou, nou pe get sa. Sa existe an fet, hein. Donk, savedir ki ena, et cetera. Ok? E get le 20, get lartik 20. Un Mauricien pourra être traduit devant un tribunal à Maurice pour des obligations par lui contractées en pays étranger, même avec un étranger. Ok? Donk, savedir, si inn ariv enn kiksoz, enn Morisien ki inn fer a letranze, be li pou kapav avoy li devan le tribinal, mem si li gagn zafer avek enn etranze. Ok? Ok. Vwala. Donk, wi, zot pou pran lor, biensir, kosion, et cetera. Nou pa pou lir tou parski ena, li boukou, boukou, boukou tro long. Me li siper interesan. Mo zir zot, hein, e sa a ler det enn trik boring, me li siper interesan. Alor, nou al lor bann zafer. Du nom. Sa kou la lor nom. Enn nom. Ok, donk, li dir twa ki to kapav, to gagn drwa posed enn nom. Li lozik, kwa, on est d'accord. Ensuite, nom patronymique précédé de plusieurs prénoms. To bizin enn nom plis plizier prenom. Sa, se ok. Nom patronymique, ti dir celui de la famille. La, ena enn zafer interesan. La, get sa. Inn mete, nom patronymique du personne est celui de la famille à laquelle elle appartient par filiation et par laquelle elle est liée par le mariage. Swa to gagn sa nom la par filiasion par rapor a père, fils, anfin, paran e anfan, swa se par le mariaz, parski kouma dimoun marye. Nom patronymique peut s'acquérir par une décision de l'autorité administrative, c'est-à-dire l'administration, kapav donn twa sa nom la. Me, ce qui est intéressant, plus loin, que celui qui l'acquiert par filiation. On n'est pas capable, nul n'a le droit de porter un autre nom que celui qu'il a eu par affiliation. Savedir, be, to pa kapav sanz to nom koumsa e pran lot nom alor ki to gagn enn nom par affiliation. L'enfant prend le nom du père, sa to ti kone, me patronymique, mais né d'un mariage religieux enregistré conformément aux dispositions, et ensuite, alors même qu'il aurait auparavant porté le nom patronymique de sa mère. Donk, deki ena so lezitimasion, deki inn deklar li, be, li bizin port le nom du père. Sauf que patronymique de son père, si sa filiation est établie simultanément à l'égard de l'un de l'autre. Donk, si zot fer sa an komin akor, kapav met le de. Lors de même que sa filiation aurait établi. Donk, apre, zot trouve, bon, la, li met twa bann reg, e ti ena enn zafer, mo ti trouv zoli, mwa. À la suite d'un désaveu en admis de justice, donc, prend le nom de sa mère, patronymique de sa mère. Donk, kan ena enn zafer par rapor a lazistis, li kapav pran nom patronymique de sa mère. L'enfant dont la légitimité a été contestée aussi peut prendre le nom de la mère. Bon, anfin, bref, la, nou pa pou al, parski ena enn pake, pake zafer, d'un des deux parents, l'enfant prend le nom patronymique de la personne désignée dans l'acte de naissance, bien que mettant sa mère. An fet, donk, si pa ena, pa'nn resi trouve, donk se prend le nom de la mère. Alor, ena enn lot zafer, vwala. Tiens, pour les madames, ok? Sa, zot trouve, femme acquiert par le mariage le droit d'usage personnel du nom patronymique de son mari, c'est-à-dire ki li gagn le droit d'utiliser ça, mais l'exercice de ce droit d'usage est facultatif, pas obligatoire. Donc, la femme mariée ne perd pas le nom patronymique du mariage qu'elle possédait, le nom patronymique qu'elle possédait avant le mariage. C'est-à-dire que, bien entendu, li, vwala, donk mem apre mariaz, zame to perdi to nom e to kapav itiliz li comme tu veux. Et ça, c'est intéressant, le mari peut Sa mo pa ti kone, anfin, mo pa ti kone, mo pa ti kone ki kapav fer. Le mari peut adjoindre à son nom patronymique le nom patronymique de sa femme. Setadir, enn mari osi kapav met le nom de sa femme avek. Et cette adjonction li transmisib aux enfants. Savedir ki enn, be, bann koup kapav met zot de nom, si zot le. Et ce nom d'usage, c'est du conjoint, survit à la dissolution du mariage par le décès. Donc, en fait, la veuve non remariée peut continuer à prendre son nom, et cetera. Donc, zot trouve ki, donc voilà les différents cas. E mo get enn ti kou isi. Donc, li dir le droit d'usage. En cas de divorce, le droit d'usage par l'un des anciens époux du nom patronymique de l'autre s'exerce conformément aux règles, et cetera, et cetera. OK ? En cas de dissolution du mariage religieux, OK, chaque conjoint reprend l'usage de son nom patronymique sous les réserves des articles. Donc, voilà un peu bann diferan trik. Apre, bon, ena sur le prénom, et cetera, et cetera, et cetera. Bon, zot trouve ki bann la, anfin, bon, tu me diras, inn pran 4 an, hein, pou etablir sa. To konpran ke pandan 4 an, inn diskite, diskite. Ebe, mwa, mo trouve ki mo pran, ena inn konpran seki mo le dir, 20 konsern Misie Raptor. Ouais, t'as compris ki mo pe le dir. Me mo pran sa, mo lir koumsa, mo flip through, comme on dit, be, ena enn pake zafer super interesan, ok? Donk, Marie-Lisiane, atann, mo revinn lor to kestion, to'nn dir, kifer nou pa gagn drwa vote? Me la, li rant dan le code civil, sa, ok? La, to pe parl mwa d'enn kestion de drwa, me sa fait partie de la Constitution, l'article 44.1 A, ok? Et jusqu'à 3, tu vois, donc c'est pour te dire, mo konn sa, mo al lir sa osi. Donk, mo pou revinn lor la, me la, c'est le code civil, en fait, hein, koman, ben, bann sitwayin bizin viv, agir et tout. Donk, to bizin enn kod dan enn pei, ok, dan enn kod sivil. Donk, c'est en fait, c'était parce que aujourd'hui, mo revinn ankor sur sa, parce que aujourd'hui, c'est l'anniversaire du code civil de Napoléon de 1804, 21 mars 1804, ki vinn apre an 1807, inn apel li Code Napoléon. E pourkwa mo pe koz Moris lor la? Parski zisteman, Moris an 1808, ebe, le zeneral Charles Deguin, ki inn ti gouverner alepok, par dekre de Napoléon, inn dir a Moris pou aplik sa kod sivil la. Savedir ki nou kod, seki mo le dir, seki nou kod sivil a nou, li vinn direk de Frans e de Napoléon. Zot konpran ki mo le dir la? Enn pake lien nou ena avek Lafrans. Donk, alepok, mo pe koz 1804, 1807, e apre rant Moris 1808. Moris ti apel L'Île-de-France. Yes or no? Donk, nou ti ankor L'Île-de-France. Bann Angle pa ti ankor vinn fer zot gamat la pou vinn atak Grand Port an 1810, zot rapel. Donk, out 1810, letan Angle vini dan lesid, Grand Port, vinn atak Lil Moris, be, gagn enn beze, gagn enn bate kondire, comme on dit, alor ki bann Franse ti boukou, boukou mwin nonbre, be, zot ti la dan por, nou por ti Gran Por, nou por zame ti Porlwi odepar, ok? Ebe, letan vini, an 1810, inn vini, gagn enn bate kondire, inn ale, e sa viktwar la, sa viktwar napoleonienn la, samem viktwar ki pou nou e ki pou Napoléon osi, le pli inportan viktwar ki inn ena pou li. Savedir ki sa viktwar napoleonienn la de 1810, be, se sel viktwar naval napoleonienn. Bon, comment dirais-je, Linn pas dan Gran Por, pa tro larz nanye, be letan samem viktwar naval napoleonienn la, ebe, li telman inportan ki zot kapav al trouv li sou l'Arc de Triomphe, inn ekri Grand Port. Donk, ok, sel viktwar napoleonienn. E apre, gagn beze, parski anfet, apre, bann Angle inn vinn par lenor, inn vinn par Port-Louis, alor ki bann la ti pe atann par lesid, e inn anexe, inn repran lil, e an 1814, lil revinn aux Anglais. On est d'accord ? Donk, sa ve dir ke lor sa kod sivil la, be, kod sivil la, li ti sou le règne français. Donc, voilà pourquoi, et comme aujourd'hui, c'est l'anniversaire du code civil français et par ricochet, kod ki'nn amene Moris, ki'nn vinn kod sivil morisien, ben voilà, donk pourkwa mo pe koz sa. Donk, mo trouve ke se enn moman, ben, normal, kwa, se enn moman normal pou parle de sa. Donk, voilà un peu, ena enn paket zafer, mo pou al tir, mo pou al, bien sir, vinn d'autres choses ki mo pou montre zot ladan, me donc, le domicile de tout Mauricien, ena, et cetera. Alor, donk, zot trouve, li tre, tre long, hein, donk, si mo pou al vit enn kou la, eskiz mwa, me pou montre zot ke, voilà, bann plantasion, li koz lor kiratel, lor titel, lor lotorite parantal, voye, donk, ena tou, hein, donk sa ve dir ki li dir zot, be, ki manier bizin, anfin, anfet, dir, se enn, on dirait enn, kouma apel sa la? Apel sa enn guidebook. Kouma et enn guide, on dirait enn liv de kwizinn, enn guidebook, kouma to bizin fer, kouma pou sak soz. Me pandan 4 an ki zot inn etablir sa, ena inpe, hein, get, mem les objets propriétaires des fonds placés à la service d'exploitation, zot rann zot kont, lor bann istansil, lor bann pizion, lor preswar, lor pwason, anfin bref, tou, tou, tou bann la fer, e apre, sak fwa, zot inn ameliore, bien antandi, hein, bien meuble, déterminé par la loi, et cetera, et cetera, et cetera. Be, e la, nou a paz 58 sur 315, hein, donk, mo pe montre zot bann arb fritie, zot ena lor la, zot ena lor seksion 4, de l'égout des toits. Donk, tou, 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 tou. Bann la, renonsiasion o siksesion. Ok? Voilà. Leritier renonse, leritier, bann kreansie, bann, anfet, voilà. Donk, nou pa pou al get tou bann soz, me sete pou montre zot ki sa kod sivil la, vreman, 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 li fer, ena boukou de soz dedan, hein. Boukou de soz. Donk, matier de kontra, donk, e apre, mo ti'nn trouv bann lezot zafer, me bon, bann peyman, des présomptions, la présence des autorités, l'aveu judiciaire, il y a tout ça, hein. Le serment, serment judiciaire, ok. Donk, get bann la, rantre, rantre, enn par enn, enn par enn, serment déféré d'office, les engagements, des contrats, quasi-contrats, et cetera, et cetera. Donk, voilà, be, la dissolution de communauté. Alors, voilà, tiens. Communauté se dissout par la mort de l'un des époux, l'absence déclarée, par le divorce, par séparation, par séparation des biens, et cetera. Bon, les époux peuvent l'un ou l'autre demander s'il y a lieu de leur rapport mutuel à l'effet de la dissolution soit reportée à une date, et cetera, et cetera. Donc, de cesser de cohabiter, auquel, et cetera. Donc, voilà, on parle de divorce, tout ça. Donc, après, séparation des biens, donc, sera fait mention, jugement de mariage, et donc, ou get bien so bann lartik, sirtou, kouma sa a ete repeal and replace, donc amendé ici, donc changé, Donk, an 1980, a sak fwa, ena bann amannman a sak fwa, hein. Voilà. Les créanciers d'un époux ne peuvent demander de son chef la séparation des biens. Donc, il y a quand même pas mal de choses, hein. Sa osi, tiens, get enn zafer ki mo'nn trouve. La, ok. Important, l'époux qui a obtenu séparation des biens doit contribuer proportionnellement à ses facultés à celles de son conjoint, tant aux frais du ménage qu'à ceux d'éducation des enfants. Il doit supporter entièrement ces frais s'il ne reste rien à l'autre. Savedir, nou fini konpran, lepou dwa, li bizin, ba, kontribie a ledikasion de zanfan ziska bann zanfan vinn mazer, tousa, sa zot kone, mo krwar, hein, san problem. E si zame lot personn, ki li om ou fam, pa kapav fer, be, se lot ki bizin pran le fre tout à sa charge, ok? Donc voilà. Enfin bon, voilà. Donc ça, c'est, on était dans les, voilà, ok. Donc, liquidation et partage de la communauté. Ça aussi, c'est important. Comment il faut repartir les biens et, enfin bref, ok. Donc, prélèvement s'exerce d'abord sur l'argent comptant des meubles et subsidiairement sur les immeubles de la communauté. Dabor, seki to ena an argent comptant. Et si ena insuffisance, oui, ça c'est pas mal, ça. Ça aussi, il faut qu'il y ait proportionnel au montant des récompenses, et cetera. Ok? Donk, la, nou dan enn trik, enfin bref, ok? Donc, voilà, voilà, voilà. Donk, nou revinn enn tipe. Donk, se pou montre ke sa, pou mwa, li vreman inportan, kwa. Ok? Ok? Donc, je retire. Donc, voilà, nou aret enn ti kou la. Donk, ena 315 paz, hein, mo bizin pou zot trouve, donk, nou pa pou al lir tou, me mo ti pe anvi met zot sa an avan parski mo trouve ki inportan, kwa, non? Déploiement de l'histoire de notre île Maurice, j'espère que ce n'est pas la dernière fois. Oh, c'est à moi, c'est trop gentil. Non, c'est pas la dernière fois. Mais non, non, c'est pas la dernière fois, c'est ma passion, c'est mes origines, c'est, qu'est-ce que je peux dire aussi, c'est aussi mes études parce que j'ai fait une partie dedans. Me bon, si nou al fer, si nou kontign ke sa, nou pa pe anvi fer ke sa la, ok? Donc voilà un peu ce que je voulais amener là-dedans. Alors, d'accord. Eh ben, tout ça, c'était par rapport à l'histoire de l'île Maurice. Alors, l'histoire de l'île Maurice, c'est vrai ki nou kapav swiv li par an imaz. Alors, eski nou kapav swiv li an imaz enn tipe, kouma li'nn fer? Let me see. Two, 1907. Aster mo sey gard sa. Ala li la, mama. Get sa. tou bizin kone. An 17em siek mem, lor 15em lane, pou devlopman, zot ti apel li Lalil de Frans, ti derasinn so fam. Presizeman, Madagaskar, pou vinn travay san rekonpans, wi. Avek so verite ti fer esklav obeir, pou kiltiv later isi, mo frer, pou lameliorasion agrikol, wi, pou sil defans progrese, wi. Ti konstrir sime, ti konstrir lopital sivil, finn ankor trouve zot ti sou anvil. Sa to redir plizier moniman kapav temwin zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone. Koze! Mersi. Morisien. Pran swin. Listwar. Kouma zot trouve? Lil de Frans atake par bann Angle, batay dan Gran Por an 1810, boukou bato koule dan lamer Sides. Mize May pou kapav temwagne dan Leno Kap. Malere bann lot solda Angle ti vini, ti desann pou vinn anserkle Port Louis. Zot resi kaptir lil la, renom li Moris an 1815. Lerla mem program labolision lesklavaz, fevriye 1835. Anmemtan pou vinn travay isi, zot ti pran labourer depi dan Lenn 1886, 1968. Apre sa dat la, tou seki ne isi apel zanfan pei Moris. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone, li bon pou nou destine. Yeah, yeah, yeah. Yes, sir. Ok, donk vwala, enn ti interlude par rapor a sa. Donk, sete enn ti pe pou mo revey zot dabor, ok. Wi, comme tu dis, Julie, oui, oui, tout à fait, sa sante-la fer boukou, boukou zanfan retenir zistwar. Ben oui, parski an fet, mwa, letan mo, ba, parey, mwa osi, mo trouve ki sa sante-la, li vreman, li ti bizin obligatwar dan tou lekol. E zisteman, sa revinn sur mo deziem size, se ki, se sa zistwar lalang kreol dan lekol, ok, lalang kreol dan lekol. Eben, lalang kreol dan lekol ou lalang kreol dan lakol la, ok? Donk, e donk, parski ena enn problem, parski ena minis de ledikasion pe anvi met lalang bangladeshi dan lekol, parski pou bann zelev koz bangladeshi. Donk, ok, donk alor ke lalang, ben, lalang kreol, sa dwa fer parti de, ben, du programme scolaire. Kifer mo dir li bizin fer parti du programme scolaire? Parski, enn ti kestion, Daniela, mersi boukou grandman. E eski Daniela konpran kouma pe koz kreol? Parski, bon, nou fer sa an kreol, hein, donk eskiz mwa si zame il y a des gens qui sont un petit peu, qui n'arrivent pas à comprendre, bon, je peux faire en français, anglais, créole sans problème, hein, donc voilà. Mais voilà, ben, c'est vrai que nous, l'émission s'appelle Kiltir Kréol, hein, donc c'est nou kréolite, nou kiltir. Mais donc, faites-moi savoir, mais bon, là, c'était ça. Alors, justement, la langue créole dans l'école versus la langue bangladeshi dans l'école, be samem mo pe anvi revini. La, ena enn zafer ki pa vreman fer mwa ara. Bon, ok, fer mwa vreman ankoler, vreman, vreman ankoler. Ah, samem mo ti pe anvi kone, excuse-moi. Ok, Daniela. Donk la, ebe, Daniela, piske to konpran kreol, mo pou ena enn ti dedikas, enn ti sante pou twa taler, ok? Mo gete si mo resi trouv li, mo pou met enn ti sante taler, ok? Alor, donk, ki mo ti pou dir? Wi, lalang kreol, li bizin dan lekol. Li pena bare, comme on dit, parski li bizin dan, ba, dan ce qu'on a dit, parski kifer? Eski zot dakor avek mwa ki nou bizin met lalang kreol dan lekol? Deza, donn mwa zot lavi, parski sa, j'aimerais bien savoir. Parski minis vinn dir ki bizin met lalang bangladeshi, ba, kisannla koz bangladeshi? Dir mwa enn kou. Kisannla koz bangladeshi? Alor, eski, mo rod enn ti zafer pou zot, mo gete si pa mo trouv li. Donk, kisannla koz bangladeshi, donk, ba, lalang kreol, li bizin dan lekol, mo pa kone mwa. Be, bien sir ki li bizin dan lekol, non? Parski lalang kreol, li deza o bak. Lalang kreol, li deza admi o bak. Bannla pe rod met lalang kreol dan, li deza dan SC. Zot pe anvi met li dan HSC. Sof ki ena pa pe konpran ki lalang kreol bizin ariv dan HSC pou pouvwar met sa kom enn lang, ben, kom enn lang segonder. Eski zot dakor ki nou bizin met lalang kreol kom enn lang segonder, ou eski, anfin, an tou ka, met lalang kreol dan, ok? Ou eski li pa enn zafer lozik sa? Ok? À votre avis? Voilà seki mo ti pe anvi montre zot, ok? Savedir ki, alor ki bann lezot pei, zot, sirtou Lafrans, alor, parski le kreol, li vinn dan sa orizinn, dan sa kiltir, dan sa bann sours fransez la, ebe, la, sa fer mwa ankoler, sa fer mwa ankoler ki enn minis ki pe vinn dir, ben, il faut parler le bangladeshi. Mo montre zot enn zafer ankor la, hein, parski pou ki zot konpran kifer mo insiste ki bizin sa lalang kreol la dan lekol. Ebe, la preuve en est, la preuve est là. Kouma mo fer sa la? Wi, koumsa isi. Voilà. Alor, zot pa pou trouv li parski li pa ase agrandi. Mo sey al fer enn zafer, si mo kapav agrandi sa. Bon, se pa grav, si to pa kapav met sa la. Donk, kopie. Inn mete, seki inn mete la, se, atann, voilà. Mo pou met li koumsa parski pa gagn li bien. Voilà. Alors, on affiche ici, on affiche ici. Voilà. Sa se, mo pe pran bann eleman ki mo ena ofisiel, hein, donk, non, on arrête le partage, et cetera. Créole désormais possible en BTS. Mo fer zot kone ki, bon, mwa, mo enn ansegnan an angle, me an BTS, e donk, mo kone ki mo pe koze, dakor? Mo ena elev, mo ena etidiant ki dorizinn gwadloupeenn, martinikez, et cetera. Zot lexame dan 2 mwa, ok, se an me, e zot inn pran kom deziem lang, lalang kreol. On est d'accord? Ok? Donc, le créole désormais possible en BTS, BTS, c'est égal à bac plus 2. Donc, au-dessus de HSC, hein, bac plus 2. Compter session 2022, les étudiants pourront, dès que la filière le permet, faire le choix du créole en LV2. LV2, ça veut dire langue vivante 2. Ou en épreuve facultative, ça veut dire langue en option. Les étudiants concernés, et cetera, et cetera, et cetera. Bon, ben voilà. Donc, sa, sete pou montre zot ke lalang kreol, li admi depi lontan. E la, mo pe koz bac plus 2. Si mo koz de bac tout court, ben, c'est encore plus ancien. Ok? Donk, mo fer zot rigole. Mo ti pe al, bon, mo konvoke toulezan pou al fer pas bann exame, pou fer bann etidian pas zot exame an business English, ok? Donk, an angle, que ce soit oral, et cetera, et cetera. Me au CIEC, CIEC, c'est le centre de l'examen, c'est à Gentilly, et cetera, ok? La maison des examens. Mo konvoke la maison des examens, mo pe ale pou mo al fer pas mo oral, mo arive, to bizin, ena enn bunker laba, to bizin donn to kart didantite, machin, tou sa pou rantre. Letan mo arive, mo pe vini pou mo rantre, mo trouv enn papa avek so garson, tip Karaib, Antiye, ki pe arive pou vinn, mo pa kone pou ki fer. Mwa, mo vini, mo donn mo kart didantite, zot inn dir mwa, ok, tel etaz, machin, machin, tel group, tou sa, mo pe ale. Me avan zot demann mo kart didantite, ena plizier personn, zot ti devan mwa, li vini, lerla, papa la, piti la, piti la, li dir koumsa, li dir koumsa, je viens pour mon examen. Donk, lerla, asistan dir li, be, ah bon? Li dir, wi. Li dir, wi. Li dir li, be kel examen? Li dir, le créole. Le créole, ankor avek so ti laksan la, le créole. Lerla, li dir, be, oh, le créole. Be, li di, e donk, on lui dit, mais attendez, mais quel créole? Li dir, mais le gwada. Pa dir Gwadloupeen, li. Li dir gwada. Gwada, c'est le diminutif. E mo pe akote, mo pe, dimoun la, boug la get mwa, mo get li, mo fer koumsa, mo pa konpran nanye, mo pa konpran nanye, mwa. Eta, vedir, eta, kanmem, to vini, to ti kapav dir Gwadloupeen, le kreol gwadloupeen, dir gwada, gwada. Le kreol gwada, so papa deryer pe pous li, li dir Gwadloupeen. Lerla dir kreol, ah, kreol gwadloupeen, vous êtes donc, c'est tel, tel étage, et cetera. E mor de rir, donk, mo, pe vini pas kreol gwada, pe vini kwa. Alor, donk, enn trik, sa, sete pou fer enn ti joke. Me kreol admi. On est d'accord? Donk, sa m'énerve, kwa. Donk, ki a Moris, so lalang maternel, se kreol morisien. So la, pa vinn get mwa lalang ofisiel, lalang ofisiel angle, nou kone, ok? Me lalang maternel ki tou dimoun kone, koze, pa koze, se kreol. On est d'accord? Donk, e ki zot pa, ki sa, ay, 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 ok, pe vinn dir nou, et cetera, pou al aprann, sipa ki, machin, et cetera. Donk, c'est fou, hein, c'est fou, hein. Alor ke tou lezot kreol, ke se swa le kreol haïtien, mo rapel zot ke le kreol haïtien, c'est le premier créole ki défini comme langue officielle. Donc, c'est la langue officielle, hein, donc en Haïti. Et même aux Seychelles, hein, zot inn pran kreol dans le parlement en tant que langue officielle. Donk, si zot al rode enn tipe partou, zot pou trouve. E kreol morisien, bann la met li deryer. Be, la question est why? Kifer zot met sa kreol morisien la deryer? E mo rapel ki kanmem, mem bann, comment dirais-je, letan mo ti al Moris, Donk, dan mon zenn tan, letan mo ti pe fer, mo ariv Moris, mo trouv personn pa koz kreol, tou dimoun koz franse ar mwa. Zot kone mo vinn Lafrans, me anfin, mo ne Moris, mo pas mo lanfans, mo ladolesans Moris. Donk, me zot vini, kouma mo rantre, zot koz franse ar mwa. Mem dan mo fami, zot koz franse ar mwa, pou mo dir zot. Telman zot, bon, be, m'en fous mwa, me ki mo vinn fer letid an Frans, ki, pe inport ki mo metie, ki mo pa mo metie, me mo kreol res mo kreol, non? Letan mo arive, mo pe koumans koz kreol. Bannla, mo krwar, sa pe manz zot dan loto, pe manz zot tou, tonton la, sa pe manz li, manz li, manz li, mo pe koze, koze, mo kone, mwa, mo abitie koze, kominikasion, kouma mo ete, mwa. Li dir mwa koumsa. E la, li dir mwa, "Eh, c'est impressionnant, to koz to kreol ankor bien." Mo dir, "Me bien sir, kifer mo pa pou koz kreol bien?" Li dir mwa koumsa, "Non, me," dir mwa, "ena bann dimoun vini, inn vinn Lafrans pandan 2 mwa, letan vinn Moris, nepli koz kreol." Vremem sa, e vremem sa. Donk, mo dir, "Be, ta, mo ne isi ki, mo pa pou dir mo, ok." E donk, c'est fou, hein, c'est fou. Donk, alor, nou revinn enn tipe sur les différentes choses, différentes choses, différentes choses, différentes choses. Oui, le créole des Antilles françaises est bien une langue enseignée par parcours scolaire, bien entendu, c'est tout à fait enseigné et admissible et qu'on peut prendre au bac et en BTS. Donk, mwa, mo pe donn zot enn soz veridik, mo bann etidian pe pran sa an BTS la. Donk, zot dir mwa, mo dir zot, zot pran an deziem lang, dir mwa, "Moi, j'ai pris le créole, monsieur, parce que l'anglais, machin." Mo dir, "Be, fer seki ou anvi." Donk, voilà, enfin, bref, donc c'est grave, hein. Donk, preske nou antrin nou met un petit truc sur le créole mauricien. Alor, ki mo kapav razoute, créole mauricien aussi appelé, ki ve dir? Mauricien, oui, mauricien en créole est un créole parlé dans la République Maurice. Oui, donc tout ça, on connaît. Racine commune, origine française, bourbonnais, créole mauricien issu du proto-créole l'île Bourbon viennent les premiers. Exactement. Parce qu'en fait, créole mauricien, c'est une évolution. Donc, vous savez que, en fait, si mo rapel zot l'histoire de l'île Maurice, c'est que letan Maurice rekolonize par bann Franse, donc on est en 1710, 1710 à 1810, 1714, pardon, à 1810. Be donk, pandan sa siek la de kolonizasion la, bann la ti bizin, à l'Île-de-France, puisque c'était le nom de l'Île-de-France. Au départ, c'était Maurice de Nassau, donc, par les Hollandais, ki donn le nom de l'île Maurice au nom du prince Maurice de Nassau. Et ensuite, kouma Néerlandais, c'est-à-dire bann Hollandais inn ale, ben voilà, c'est devenu, repris par la France, inn devini l'Île-de-France. Bon, pandan sa siek la, inn ariv plin de soz, donk nou pourra en reparler, bon, ben voilà. Me seki predomine, se ki Lafrans, zot vreman koloniz lil, an fet. Ena enn diferans, mwa, mo trouve, ant, pou mwa, ki Lafrans inn, mo trouv Lafrans inn koloniz lil Moris, kareman, alor ki bann Angle, zot inn administre lil, setadir kan zot inn arive, zot inn administre li, zot inn fer enn kote administratif, setadir get tou an angle, par exanp, on roule à gauche, zot inn met tou zot bann diferan soz, lazistis an angle, et cetera. Me li ase inik kom sitiasion, setadir ki Moris ena tou ladministrasion an angle, me so kod de kondwit, anfin, dan le sans, mo pe dir so kod sivil, li rezi par le kod de Napoléon ki nou fek trouve, ki nou fek diskite la avan, ki mo fek explik zot. Se kanmem inkrwayab kanmem, non? Donk, setadir, ena enn melanz, e mwa, mo trouv sa mari zoli, kwa. Mwa, mo kontan bann zafer melanze la, mwa. Get sa. Ah, tiens, ala enn dimoun ki pou dakor avek mwa la, Moriren, eskiz mwa, mo pa'nn trouv twa. Husband securize over there. Wi, ki to dakor? Eski to dakor avek mwa, bann zafer melanze la, franse, angle, tou, top, top net sa, hein? Donk, ouais, ok. Kan, ki, ouais, voilà. Donk, kan to ti ne, kan to ni ne, ki premie langaz to ti koze pou lapremier fwa? Ok, donk, be, samem, ok. E apre, benn lang, parkour skoler. La Réunion plus avancée déjà. En fait, La Réunion plus avancée déjà en raison de prendre des langues officielles. Ben oui, parce qu'en fait, La Réunion, ils ont, ben, en fait, dan La Réunion, zot pa kapav osi tro proteste parski La Réunion franse, hein, dakor, c'est la France, hein, donc c'est un département. Donk, be, bannla met kreol o soz, o bak, et cetera. Ok? Donk, alor, Bertie nou dir, mo panse ki nou kreol li enn vie franse. Wi, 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 mo dakor, me ena enn pake mo. Donn mwa bann mo, mo gete si zot kone, donn mwa bann mo. Kouma nou dir enn vest? To met enn vest, enn ti zile la. Kouma nou dir sa an kreol? Eski zot konn sa mo la? Nou, nou dir enn ti palto, ok? Met to palto. Be, palto, se vie franse, vie franswa, ok? I talk Creole square, square. Ti fer mwa riye la. Your Creole is husband good, husband good, ok? Parski zot pa konn koz kreol, zot abitie dir ziska, ziska zordi, dir ziska zordi. Be, ena enn pake, be, an fet, ena enn pake dimoun, zot pa kone, zot pa konn koz kreol, ena nou kreol pena Hindi ladan, ena enn pake dimoun pa konn ekrir kreol, me bon, hein, si nou, mwa, kouma vinn explik zot, vinn montre zot ki ena bann reg ki deza la, ki ena bann reg ki deza etabli depi X tan, ba, se sa ki mo le, ki defwa mo anvi met an avan, parski nou ena bann reg, donk nou ena enn lalwa, nou ena, anfin, nou ena enn gramer, donk, se domaz, kwa. Se domaz ki pa le met sa an avan. Donk, vwala, donk se terib, me se koumsa. Ena so gramer de kreol, sa ena la, mo gete enn kou kot li amenn nou. Attends, je peux pas l'ouvrir là. Why, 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 why? Ok. Get mo montre zot enn, mo bizin remersie, ena bann dimoun ki vreman exsepsionel, ok, ki'nn fer boukou kiksoz pou Moris e pou kreol Moris. Alor, parski ena dir, we, parski pou bizin al met, comment dirais-je, pou bizin al fer bann ekri, ben non, ki ekri bizin fer? Ena existe. Donk, nou montre enn tipe lesoz pou nou met a loner bann dimoun ki bizin met a loner absoliman kan koze. Donk, avan koze, bizin met bann dimoun a loner, bann dimoun ki travay lor la, ki fer boukou travay lor la. Mo kone, si mwa mo ti dan Moris, mo ti pou dan sa bann round la, mo ti pou dan sa bann liniversite la, mo touzour met zot an avan, mo touzour parl de zot, parski zot mem nou bann tet pansant, bann gran latet, donk nou bizin met zot an avan ziska ski sa, normalman, ena ankor enn, entre guillemets, enn sans, ziska ki, normalman, 2025, sa pou rant lor HSC. Donk, an prinsip, manier ti pe travay lor la, 2025, sa pou rant lor HSC. Donk, on va voir ça. Donk, vwala. Get ki'nn ekri la. Deza, zot trouve kouma li ekrir, hein? Akademi Kreol Morisien, Gramer Kreol Morisien. Mo rapel zot ki dan gramer kreol, tou seki zot ekrir, prononse. Donk, get kouma met Akademi Kreol Morisien, et cetera, Gramer Kreol Morisien. E donk, sa dimoun ki mo pou al met a loner la, kot mo gagn li enn ti kou la, silvouple. Sa dimoun ki mo pe al met aloner la. Ah, vwala. Sa dimoun ki mo pe al met aloner la, se, vwala. Donk, avek, sirtou ena enn dimoun ki vreman mo anvi met aloner, se Arnaud Carpooran. Donk, enn de personn ki vreman, vreman, vreman à la tête de l'Université de Maurice, ki pe menn sa konba la pou amenn le kreol dan, ben, dan soz, kwa, dan HSC. Ok? Donk, ena, apre, ena Dokter Daniella Polis-Michel, Guillaume Florini, me se sirtou, donk, zot pe fer tou sa bann soz la. Donk, apre, donk, zot tou la, teknik, gramer kreol, donk, vous avez tou sa bann dimoun la ki bizin remersie. E la, on est en décembre 2011. Sa vedir ki gramer la, li existe depi bien bel liret, kouma on di. Ena so referans, ena tou sa bann profeser la ki'nn bos lor la, donk bizin remersie zot boukou, parski, vwala, ok, donk tou so drwa rezerve, donk zot trouve ki kolaborater, donk se pa du, ok? E lerla, li explik zot lorizinn gramer tradisionel, gramer, konparezon, gramer, tou sa bann premie letid ki ti ena lor kreol morisien, et cetera, et cetera, et cetera, so pronom personel, ena tou, tou, tou. Ok? Donk, lerla nou bizin koumans kouma pou, anfin bref, ok. Donk, la mo ti pe montre zot, mo pa montre zot ankor tou le liv, me nou al direk lor laplikasion, ena, e donk, ma avans enn tigit pou montre zot, par exanp, bann prefix, ok, isi. Ok. Anplis, met li dan plizier soz, ok? Donk, sa perme ki nou diskit lor enn zafer. Mo mari inn rant lakaz, my husband is back home, mon mari est rentré à la maison. Mo'nn gagn enn mari, ok, mo'nn get enn mari fim yer, donk, ok, donk, et cetera, et cetera. Donk, sa permet, ok. Alor, tiens, sa se enn zoli kestion, sa. Mo ena so repons, donk mo pou donn twa le repons taler sur le Y, ok? Donk, enn ti moman, ok? Donk, voilà un petit peu, donk, alor, eski kapav ekrir morisien? Wi. Parski an fet, les, mo donn zot enn ti explikasion la. Donk, zot kone ki ekrir tou seki nou dir, seki nou mete, nou bizin ekrir li, ok? Eski nou mete, par exanp, MORI, sa fer mori. Me si nou met sien, nou kapav met SIEN, me nou kapav met MORI, SYEN. Donk, mo explik li enn ti kou. La, nou rant, bon, nou rant enn tipe dan bann explikasion, kouma, poukwa. Si to dir morisien, sien, sien, an enn sel silab, le sien, ok? Donk, li marse, ok? Ayo mama, ki pe arive la? Sa la, se pa posib sa. Attendez un moment, puis réessayer. Donk, il est li, voilà. Setadir morisien, SIEN, sien an enn sel silab, li roule. Me si to dir morisien an de silab, sien, sien. E donk, se an fet, kan to met li an de silab, sien, ki to bizin met enn Y. Ok? E se sa, se a sa ke ser le Y dan lalang kreol. E defwa, zot pou trouve ki ena bann zafer ki avek enn Y, defwa avek enn I. Me la, ena enn akseptasion, ok? Donk, vwala la rezon de, o nivo lingwistik, hein. Aster, si to pe met IEN ou YEN, be, li pena problem. Par kont, le Y, to pa pou kapav met li lor so MORI. To pa pou kapav met MORY. Parski se enn sel silab, sa. Donk, kan to pronons li, li fer ri. Li pa fer, ben, li fer ri, li pa fer de trik. Donk, wi, alor, to'nn trouve ki so adjektif, mo'nn get enn mari fimie, wi, parski an fet, so apostrof, apre, la nou ti an 2011 la, ok? Apre, ti gagn bann evolision. Efektivman, mo'nn, li, normalman, li bizin ekrir MO2N, tu vois? Donk, MO2N egal mo'nn, MON egal mon. Parski nou dir, nou pronons tou zafer, ok? MONN egal monn. Donk, an fet, efektivman, donk, ti ena bann nians, bann diferans de bann soz, bann evolision. Enn lalang, kouma tout soz, kouma mo dir, enn lalang, li, be, li evolie. Get sa, get sa la, atann, hein. Koze. Donk, nou gagn koze. Li tro kontan koze. Atann, met li enn tigit pli gran ankor pou zot gagn li bien. Zot gagn li bonn, kouma on di. Wi, nou kapav bat li ankor. Tak, tak. Ok. Yes. Li tro kontan koze. Zot trouv enn zafer. Alor, Moriren inn met, anfin, mo pa pou dir li, kouma zot pronons sa la? Seki Moriren inn mete, mo'nn dir zot, zot bizin pronons tou zafer. Donk, si to met K, pardon, KOZER, li pa fer koze, li fer kozer. Par exanp, kouma zot pou ekrir fezer? Bon, ale, esey ekrir mwa, esey ekrir mwa, aret fer to fezer. Mo gete si zot kapav ekrir, aret fer to fezer. E, kouma nou pou dir sa an franse la? Arrête de faire ton... Comment on va dire ça en français, là? Arrête de faire ton crari. Arrête de faire ton crari. Bon, aret fer to fezer. Kouma nou pou dir sa la? Ekout bien la, aret fer to fezer. Donk, vwala. Donk, nou met li koumsa, ok? Aret fer. Li pa konplike, hein? To fezer. FEZER. Exactement, comme a dit Jet Bernard, mo krwar, J Bernard. Non, li met avek enn L, avek enn S. Si to met avek enn S, li fer feser, pa fezer, ok? To dir aret fer to fezer, donk, un peu comme ça. Donk, twa, donk, Marie-Lisiane, on oublie les apostrophes, pena okenn ponktiasion, setadir apostrof, aksan, tou sa bann zafer la pa existe dan lalang kreol. Donk, pena aksan ditou, ditou, ditou. Donk, alor, bann reg ki zot bizin garde, mo montre zot enn lot zafer, mo pral montre zot enn lot ti liv ankor ki mo ena. Mo ena enn pake, pake boukin. Donk, a se nivo la, pena problem. Mo kapav soz kreol morisien. Apre, mo montre zot enn lot kreol, enn lot kreol ankor, right? Donk, e ki lide li? Ok, right. Donk, wi, mo montre zot enn lot kreol. Donk, ah, vwala. Donk, alor, mo montre zot deza. Sa, on va faire ça. Donk, all right. Donk, nou prezant sa. Donk, aret fer to fezer. Wi, prof, aret fer to fezer. Donk, savedir, bann reg ki zot bizin kone, tou seki zot ekrir, prononse. Ok? Answit, e bonom, ala tu es fezer. Pa koze, bonom. Ah la la la, tu m'étonnes. Ok, donk la, bann blan ki bat koumsa la, efektivman. Donk, e alor, donk, bann reg de baz ki zot bizin ena, se ki, deza, tou seki zot ekrir, zot prononse. Si mo met, mo pou dir zot, bon e bonn. Ok? Bon e bonn. Donk, e bon, sa s'ekri, e zis ekrir bon, e akote bonn. Ok? Donk, zot pou bizin ekrir enn zafer koumsa. Alright? Bon, bonn. On est d'accord? Donk, parski bonn, kan zot razout de konsonn, li vinn, ba, lamem ki li ariv so son bon vinn bonn, et cetera. Me sa, se premie soz. Deziem soz, ena bann let ki, ena de let ki pa existe. Le C égale le K. Ok, donk, le C inn vinn K. E mem le Q égale, ben, par lozik, li revinn K osi. Donk, sa ve dir ki ena bann zafer koumsa ki pa pou, tre rarman, zot pou trouv le J, tre souvan, li ranplase par enn Z, ok? Le J, li tre souvan, ena detanzantan kapav met so J dan sertin kontex, me normalman, li ranplase par enn Z, ok? Par exanp, se dir, to pe ziz mwa, to pe ziz mwa, ok? Donk, setadir, mo met li an tout let, to pe ziz mwa. Alor, mwa osi, mo ekrir li koumsa, parski ena dimoun ekrir mwa, M O I, li kapav pase, parski to pou pronons mwa kanmem, me mwa, mo ekrir li avek so W, pou mo, parski mo trouv li pli zoli, mwa. Anfin, bon, epi lingwistikman, vwala. Ok? To pe ziz mwa, ok? Donk, vwala. Donk, ena bann zafer koumsa ki nou bizin aprann peti a peti. E apre, pena boukou reg, ok? Donk, samem mo ti dir nou pou fini avek bann ti dikte koumsa. Donk, mo gete si zot fer. Te dir, un enfant joue dans la cour de l'école. Ale, bat sa. Un enfant joue dans la cour de l'école. Donc, il me faut ça en créole. Un enfant joue dans la cour de l'école. Ki zot dir la, ok? Apre nou al manze la, donk, e a sak fwa, li pe met mwa, ki arive sa? Ki erer? Mo pa pe met, pena erer la, ok? Un enfant joue dans la cour de l'école, ok? Enn ti kouyon pe zwe dan lakour lekol. Enn zanfan pe zwe dan lakour lekol. Ah, mo met le meyer ki, enn zanfan pe zwe dan lakour lekol. We, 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 zwe, donk, lakour lekol. Sa pas sa. E, zoli, zoli travay. Enn zanfan pe zwe dan lakour lekol. Ena, Ena Quincy, sof ki Quincy met, inn ariv, to kone, Quincy, kouma dir? Salut Quincy. E li vinn, sa bann zenes de Maurice la, pa dir, zot vinn sa bann zenes an Frans la, zot ekrir an SMS. Zot trouve sa? Sa osi, get lalang la, kouma li evolie, hein. Donk, se vre, hein. Donk, kouma to dir, fer kone. Ok, fer kone. Me mo pa le ki zot ekrir li an tout let. Met mwa fer kone fason SMS. Sa ve dir, vwala. Sa li, hey, top lor la, li fer kone. Je te jure. Vwala. Donk, enn zanfan pe zwe dan lakour lekol. Donk, ti ena enn ti pe met sa bien. Atann, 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 atann. Mo met zot soz, mwa, mo met zot, atann, non, non, zwe. Kouma zot ekrir zwe? Ena enn lot manier met zwe ki koumsa. Donk, se sa ki mo pe rode. Mete enn zanfan pe zwe, zwe, zwe. Personn pa'nn resi met li. Ok. Donk, vwala. Fer kone. Koumsa, defwa met sa. Me bon, donk, se, li met li, e lakour lekol. Donk, li, vwala, enn zanfan pe zwe, se, nou met PE, me li korek, ok? Aster la, kouma zot pou mete de, atann enn, hein? Mo met enn bann mo ki zisteman pa fasil a ekrir. Des chiens aboient derrière. Ok. Des chiens aboient, voilà, dans le jardin, si vous voulez. Des chiens aboient dans le jardin. Allez, je le mets en français. Des chiens aboient, A-B-O-I-E-N-T, dans le jardin. Comment on met ça ? Des chiens aboient dans le jardin. Ah, ena, swa zot pou ekrir aboyer, swa, wey, zot kapav rize, ena enn lot zafer ki dir, enn lot mo. Ok, des chiens aboient dans le jardin. On fait deux, trois phrases comme ça là, ok ? Donc, des chiens aboient dans le jardin. Donc, on a, bon, des chiens. Mo anvi des chiens, ok ? Mo anvi, vwala, se sa ki mo pe rode, ok ? J, korek. Enn bann lisien pe zape dan zardin, ok? Enn bann lisien pe zape dan zardin. C'est pas mal. Donc, ok, ben, en fait, le pluriel, enn lisien, se enn lisien, me mo pa pou met de lisien, non, mo pa dir de, mwa, des chiens, D-E-S, bann, an fet, nou bizin pou met enn pliriel, nou pa met S ar lisien, nou met enn bann, nou met lemo bann, sa vinn enn pliriel, enn bann lisien, ok? E la, J, to trouve kouma to met lisien, L-I-S-Y-E-N, donk to met enn lisien, parski kan to koze, to dir lisien, lisien, donk an fet, li ena so de silab la, pe zape dan zardin. Alor, mo revinn lor enn mo, lor enn sel mo. Kouma to ekrir zardin? Kouma zot ekrir zardin dan Moris? Ha, ha. Donk, e la, mo donn zot de fason de dir zardin dan Moris. Ki sa deziem fason dir zardin? Mo pa pou dir li, mo gete si zot kapav ekrir li, sa deziem fason ki nou dir zardin la dan Moris. Sa fason ki nou pronons zardin. Zot dir zardin, ok? Nou finn trouve, me mo anvi, non, li pou enn S, Bertie, parski pa enn C, parski nou dir bann C, li vinn S. Wi, non, ta, zot pe bat sa la, Curepipe, mo vinn Curepipe osi, zardin, bann lesien, kouma dir? Bann lesien pe abwaye dan zardin, ok? Ok. Ça me fatigue, ça fatigue mes oreilles, ok? Non. Mo pou met zot, mo gete si zot, anfin, si zot dakor ki ena dimoun. Alor, normalman, nou dir zardin, me ena lezot dimoun dir, zot pou mor de rir, me se pa grav. Get bien la, hein? Get bien ki mo'nn mete. Donk, ki nou dir? Ki nou dir? Ki nou dir? Zardin ou zandin? Ki Morisien dir? Zardin ou zandin? Mwa, mo'nn tann, mo dir zot, eski zot dakor ek mwa? Mwa, mo'nn tann Morisien de sort dan Moris, zot pa dir zardin, zot dir zandin. Zandin. Non, ekout bien seki mo'nn dir. Zandin, pa zardin. Ok? E vwala. Donk, zot dakor, mwa. Enn lot fraz, enn lot fraz. Exakteman, zandin. Mintnan, get sa lot fraz la. Get sa lot fraz la. Ekrir mwa, ekrir mwa, je crois que c'était, atann, hein. Mo met li an franse parski zot pou kone ki sa ve dir sa. Ok? Je crois que C'est ça, hein? Attends, attends, attends. Il manque une lettre là. Ok. Ah, ça, voilà, voilà. Get sa fraz la. Ok, bon, bann aksan, mo'nn met li an maziskil pou ki sa afis bien, bann aksan pa ale rantre ladan, hein, pa kas latet. Bon, je crois qu'elle a sauté par la fenêtre, bolom. Ok? Be zot kone ki sa fraz la ve dir a Moris, ok? E donk, nou, an kreol, kouma zot pou dir sa? Donk, je crois qu'elle a sauté par la fenêtre, ok? Donk, anfet, se dir, mo krwar li'nn sot lafnet. Donk, esey ekrir sa, mo gete. Ki manier zot pou met sa? Donk, se zis pou o nivo ladikte, apre mo met enn ti soz lor la, mo gete. Donk, nou dir, Inn fransi lafnet. Toi, tu dis fransi. Ah ouais, d'accord. Mon œil, oui. Ok. Donk, nou dir, mo krwar li'nn sot Voilà, mo krwar li'nn sot lafnet. Exactement. Ok, et qu'est-ce que tu me fais, toi? Kas, me, voilà. Ok? Wi, e mo krwar li'nn sot lafnet. Mo krwar. Ah, zot met zot mo krwar. Alor, li bizar parski krwar, krwar, anfet, si mo, se pa koumsa ki ekrir krwar. Ah, voilà, mo krwar. Ah, zot, Karil met krwar li. Ah, se maran. Donk, li met krwar, Karil, ok? Li zoli, li zoli seki li mete la, ok? Donk, voilà enn de posibilite de repons, mo krwar li'nn sot lafnet. Pa mal, pa mal. Anfet, mwa, mo dir li, mwa, mo dir li, mwa, mo dir li koumsa, mwa, ok? Mwa, mo bat li koumsa. Mo krwar li'nn sot lafnet. Alor, deziem kestion. Ah, Marie-Christiane dir sa. Alala, bon, ena de fot, me dedan, ala li la, samem mo ti pe anvi antann, me bon, li pa'nn met li bien, ok? Se, mo krwar, mo krwar li, twa to'nn ekrir, mo lir seki to'nn ekrir an kreol, sa fe mo krwarir, mo krwarir, wi, mo krwarir li finn sote lafnet. Ok? Donk, se sa ki mo ti pe anvi dir. Eski zot dir, la kestion, eski zot dir lafnet, F N E T, ou eski zot dir laflet? Donk, se sa ma kestion. E sa osi, mo'nn tande, ok? Eski on di lafnet ou eski on di, eski nou dir Moris laflet? Ahan. Donk, zot kone ki sa ve dir sot lafnet, biensir, hein, mo bizin zot, kwa. Ok? Donk, voilà un peu bann ti zafer, bann ti soz. Be, Mwa, mo krwar dir lafnet, me parski mo tann dimoun dir mwa laflet. Apre mo dir, me ki dir lafnet ou laflet? Ena bann dimoun la dir, be non, mo dir laflet, kwa. Mo dir, ah bon? Me mo pa ti kone, mwa. Me pou mwa, se lafnet. Bizin ena so N dedan, me bon, sakenn dir. Me sa, anfet, seki zot pou remarke, se ki selon le kwin, selon le kwin kot bann dimoun reste, to pou tann lafnet ou to pou tann laflet. Enn pake mo koumsa an kreol. Mari, mari zoli, mari, li mari zoli. Mo pa pe dir, atann, mo pa pe dir ki ena dimoun pa koz kreol la. Se zisteman samem ki fer sa rises sa lalang la. Li evolie e sakenn dir bann zafer diferaman. Enn pake, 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 pake mo, kouma zot al Moris, ekout bien bann dimoun, kouma zot pe koze, enn pake mo zot dir, e li inpresionan, kwa. Inpresionan sa bann mo la, kouma inn deforme, kouma zot, anfin, deforme, zot inn evolie li, nou pa kapav dir inn deforme, li inn evolie, anfet. Donk, vwala enn pe, ben, kot sa arive, e kot nou resi arive. Ok, bon, lezami, mo pe anvi al manze, mo les zot ale, nou fer enn zoli ti zafer, enn zoli ti travay lor la. Ok, donk, mersi pou zot prezans. E mo met enn ti sante, epi on se dit à la semaine prochaine, en tout cas, hein. Donk vwala, an tou ka, kot mo ti pe anvi koze, an tou ka, se nou topic, donk, sete par rapor a, ben, a soz, kwa, a nou kod sivil, ok, morisien. E mo pa'nn koz, mo pa'nn met sa dan politik, parski anfet, ena enn pake, seki mo ti pe le dir, se ki kod sivil la, ena enn pake zafer ki, pouf, ki terib sa. Alor, ki kestion, kouma pou koriz papie HSC, kreol, lafnet, laflet? Be non, me pou ena, se sa ki pou bizin, be sa pou ena bann desizion a pran, et cetera. Donk, vwala, ok. Donk, wi. Ah, li pa'nn bliye mwa la, madam la, hein. Atansion, hein, mo al sey rod sa, sete, atann, atann, lasanson. Je vais voir si je retrouve maintenant. Si mo gagn li, se Nou gete, nou gete si mo trouv li, ok. Alor, eski li la? Alor, mo mete, apre nou gete, nou al sey gete kot li ete. Ok. Se enn sante de Zoulou ki mo pe rode. Ale, nou met kelke sante. Kouma saler parfime, kouma lete etwale, kouma laser lor lapo, dan tempo mari so. Kouma enn limier dan bwa, lor enn laplaz aswar. Kouma mo metis danse, fer reve. Sa metis la ki li pe rode, sa metis la ki li pe roule. Metis la, pe melanz tou kouler. Metis la, avans tou bann frontier. Avek so lanvi, so dezir, melanze, so plezir, melanz tou kouler. Kriye, so lanvi, liberte, so foli, melanze, so plezir, partaze, partaz tou kouler, li kriye. Li kriye. Li melanz tou kouler. Dan enn saler parfime, tanbour ti pe bate. Lekor ti ape vibre, saler koumans monte. Dan enn ritmik andiable, enn bann group ti pe forme. Pa ti ena kalite, tou melanze. Sa metis la ki li pe rode, metis la ki li pe roule. Son korek, pa korek? Pe melanz tou kouler. Sa son la, mama. Metis la, get son, get son, mo zafer, kouma li ye. Avek so lanvi, so dezir, melanze, so plezir. Koukou Angel. So lanvi, so un gros bisou, bisou, bisou à toi. Plezir. Pe partaz tou kouler, li kriye. Ale, mo avoy de trwa ti zoli klip pou zot. Kan lafime ti pe monte, raval la ti pe bate, enn zafer ti pe deroule laba. Boukou dimoun ti vinn gete, hey, ki pe arive, d'abord pour les messieurs, ki ti deroule laba. Boukou dimoun ti vinn gete, ki pe arive, ki ti deroule laba. Sa metis la ki li pe rode. Sa metis la ki li pe roule. Metis la pe melanz tou kouler. Sa metis la avans tou bann frontier. Avek so lanvi, so dezir, melanze, so plezir, partaze, melanz tou kouler. Kriye, so lanvi, liberte, so foli, melanze, so plezir. Pe partaz tou kouler, li kriye. Boukou lapel nou finn lanse, me nou pankor tann gran soz. Non, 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 fode pa ki nou dormi. Sirtou pa ki nou res an plas. Allez, pour les femmes. Responsabilite la, li bien gran. Lavenir zanfan dan nou lame. Fode pa ki nou fane. Pran konsians nou linportans. Tro souvan, nou ki konn lamizer, nou bizin pran bien gard pou nou zanfan, pou ki enn zour zot viv pli bien e ki zot trouv zot lavi ere. Leve, leve bann fam, leve fam dan zil. Swet to rol fam dan zil. Swet to rol kouma bizin. Ena enn zour to pou korek, mo pe dir twa. Leve fam dan zil. Swet to rol fam dan zil. Swet to rol kouma bizin. Ena enn zour to pou korek, mo pe dir twa. Ale. Nou kontigne, nou pa kontigne. Yes, yes, yes. Nou bate, nou bate, nou bate, nou vini, nou vini, nou vini, nou vini. Napa les to sousi epuiz to moral la. Viktwar enn solda, to bizin kouraze so li pou aprann tou bann obstak. Imazine tou dimoun bizin enn ler de glwar. Napa toultan ki to pou som dan nwar. To bizin kontign konbat e pa perdi lespwar. Deryer tou sakrifis bizin enn viktwar. Bondie pa reme pa repran lafors. To pou bien bizin pou konbat to bann mons. Fode napa dekouraze, koumans anvizaze enn avenir kot tou to sousi pou dan pase. Bann resto, yo bizin plis ankor pli for. Bizin solid e vize pli lao. Yo bizin plis ankor pli for. Pa abandone non, gard lespwar. Yo bizin plis ankor pli for. Bizin solid e vize pli lao. Yo bizin plis ankor pli for. Dan lavi sa, pa abandone. Yo bizin plis ankor pli for. Yo bizin kontigne. Kan napa toultan lespwar. Yo bizin plis ankor pli for. E solid toultan vize. Dan lavi sa, pa abandone. Yo bizin plis ankor pli for. Yo bizin kontigne. Kan napa toultan lespwar. Yo bizin plis ankor pli for. E solid toultan vize. Yo bizin plis ankor pli for. Serye? Mo mari kontan, fran fran tou. Kan vremem mo tann zot lavwa, kan mo dir serye, mo tann zot pe dir serye. Avedir mo kone vremem serye. Serye! Yeah, sa donn mari kouraz. Enn morso ki pe vini la. Bien rar mo sant sa morso la. Bien rar, ti reggae bien cool, bien rar. Me seki konn sa morso la, mo ti anvi zot sant li ansam ar mwa. Parski akoz bien rar mo sant li. Sa se pou tou bann dimoun ki apresie sa morso la. So, bon, ale. Au départ, c'est parti. Se serye, pull up, Dotty. Sa vinn zot kone, ale. Sa serye. Merci beaucoup, Daniela. On va aller vers les anciens aussi. Sa larout la, tou va lake. Dan kominote, frekant larout vaka. Personn pa gagn koz ankor. Pourtan sa larout la, highway. Kan mo trouve to pe prese pou grandi. Tou lemonn dan lakour, kan to pankor mem konn lavi. Dimoun de tan pale kan to tipti. Me to persiste, pale mem, pale mem, pale. Koto ale, no one devan twa. Negativite. Allez, on finit avec un petit hommage. Me konbien tan me kansize pou explike mwa, me anmemtan mo maler la pe koste mwa. Me la poze to pale, kouma koz ar twa to leve, petet to larout serye, to... Oui, donc, mo dir zot au revoir. Donc, merci pour tout. Get sa. Ou, to inn vini ti koumsa mem antie. Me for enn klakman ledan di me patron pa pele. Oh la la. Seki to posede di me to pou kite. Se vre, se vre. Nou napa krwar tousel to pou kapav amene. Non, non. Bizin prouve deza to finn ki nou finn fer isi. Oh yeah. Yeah, amize, diverti, depanse, tou sa bizin dan lavi. E fer to mie posib pou to resi ale to seki to nou rev. Pou ti met to pa regrete. Malgre letan pou to okipe. Oh, pli for, to vini, yes. To vini, yeah, yeah, to vini, yes. Oh, oh, yeah. Ooh. Oh yes, yes, yes. Sa, sete Tonn Lestwa Anporte e Mo finn aksepte perdi dan mo lavi. Mo finn aksepte les tou anvole pou nou de. Mo finn aksepte vers larm dan silans pou nou de. Mo finn aksepte donn tou mo lavi pou nou de. Tou seki mo finn fer pou twa dan mo lavi, sa li pa'nn ase. Sa li pa'nn ase. To napa kapav dir kikenn sou to malerez. Non, se pa vre. Se pa vre. Mo pa'nn espere kikenn kout ou vini, zame mo pa'nn reve. Si sa mo destin, mo fini aksepte, e osi mo fini bandone. Finn ale, wi, leker ti ale, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo leve, wi, pou li. Finn ale, wi, leker ti ale, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo leve, wi, pou li. Mo demann lapli tonbe toulezour, li kasiet mo la. Kouma mo pou viv san twa, sa lavi toulezour, tou zafer ki nepli gagn sans. Mo napa kapav get sa kwin ki nou ti pe asize, res touzour dan nwar. Sa fer mwa konpran ki tou finn fini efase. Mo prefer arete gard lespwar. Finn ale, wi, leker ti ale, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo leve, wi, pou li. lafanmi, tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo ti fer, wi, se pou li. Ater, wi, leker ti ater, wi, se pou li. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo ti fer, wi, pou li. Ater, wi, leker ti ater, wi, se pou li. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo ti fer, wi, pou li. Ater, wi, leker ti ater, wi, se pou li. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo ti fer, wi, pou li. Bonsoir. Bonne soirée à tous. Alor kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Alor kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plenn e vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230.